Assalamualaikum, Ma. Baa kaba Binto di rumah sakik? Lai baransua? Saba yo, Ma. Mudah-mudahan jadi amalan di Ama tu, Ma. Si Aira. Ah, karajonyo main HP se taruih. Biko lamo-lamo bakacamatonyo lai tu. Iyo, Ma. Iyo, ndak baa, kami di rumah aman-aman yo, Ma. Jadi. Jadi, jadi. Pokoknyo pikian se lah mintuo ka sehat dulu. Itu sajo dulu. Nan di rumah jan dulu dipikiakan. Ya. Capeklah, capek nak. Jam bara ari ko, ah? Santai, Yah, sadang babadak Aira ko, ah. Gantilah motor Ayah jo yang rancak, Yah. Atau ndak, ganti jo oto, bia rancak ka sakolah. Oto? Jo a ka dibali, di ma pitihnyo? Ka pai ka indak? Lah. Siko se lah, Yah. Apo ko? Siko se lah, Yah. Motor Ayah buruak. Malu Aira. Tolonglah situ. Eh, alah. Kamu lah suah yo, pai sakolah bantaan jo oto, apakmu kayo. Kebetulan abak ko pai kalua kota, jadi diantanyo awak. Tapi kalau jalan kaki, lah suah jo nyo. Kami kalau punyo oto, ndak bajalan kaki lo kami ka siko mah. Alah masalahnyo, kalau jalan kaki sehat lah mah. Kalau jalan kaki tu panek tu mah. Ndak iyo doh, tasarah lah. Eh, lain weh. Eh, awas lah. Kami ka lewat. Jalan baambek-ambek se. Jalan bantuak anak daro. Bisa ko. Bantuak jalannyo punyo surang sen, eh. Amuah digaduah ka tapi tagak tu, Nisa. Yalah, mungkin nyo tagageh. Ndak amuah tu doh, lawan lo sakali-sakali lai. Kalau awak lah, awak baleh. Biasolah, nang tak apo emosi. Susah jo urang saba ko, eh. Awak nan mangarati dek nyo. Lain lo Aira tu ndak? Iyo tu, bantuak urang tagak tu nyo. Boleh kalau lah samo si Nisa. Jan cubo-cuboan ka awak, awak kungfu ni beko. Emang En bisa tu? Indak. Capek lah, pai wak lai, dek alun sarapan, itu mah baere-ere se. Iyo tu tambah batin, tambah lamo tambah batele-tele se. Dengan wak kalua tu lah, Nisa. Nah. Eh, eh, manga kalian balanjo sumbarang se? Ndak higienis tu doh, sakik paruik awak beko. Makan ka kafe awak nah beko. Banyak lah gaya kawan mah. Pailah kawan ka kafe. Kawan kami kan kayo. Kami se apo-apo se, mamak jadi kami nyo. Alah tu mah, abih ari wak main si Aira ko. Alah. Permisi, Kak, wak ka lewat. Tasarah kami lah di ma kami tagak. Kak, bisa ka tapi saketek, Kak? Kak, ka tangah jalan tu tagak, Kak. Bia mantang tu. Tagak ya, mantang-mantang akaknyo ado siko. Awak kan mangecek nan batua doh, Kak. Alah, alah tu. Mungkin akak tu sadang sakik gigi mah. Iyo, mungkin. sajak bakawan jo Kak Nisa, agak error nyo saketek. Eh, ndak buliah bapagunjiangan urang doh. Makan lah. Pai airan dah. Deh, makan tu nan keren saketek. Mahal ni. Di kami keren tu mah. Capeklah. Aira pun kapudian nang mulita pari kuah. Yakin Aira nak pai jo kami? Ya sudah, kami pai dulu. Nyo kayo si Naila tu, di sekolah nyo pintar. Yo tu sudah lah, di sekolah lah pandai tu, bisa lah lain-lain. Yo tu nyo ngaji bisa lah mah. Wak nio saroman samo si Naila tu lah. Di sekolah nyo pintar, ngaji pun pandai. Apo lagi perasaan nyo tu? Tolonglah, tonton nan kayo sini. Kalian kan tadi lah bagunjiang. Yo, susah polisi kalau lah bagunjiang, eh. Yo, yolah. Lamak seh. Kira aku cucuk bana bakawan baduo yo. Yo, samo-samo sombong. Yo, ndak nio bakawan jo urang sombong, tapi kau tambah sombong lo. Kok sembarang sajo sombong, ndak sombong kok bakawan lo. Nampaknyo ndak biso wak jadi pandeka doh. Baa tu? Kaneknyo rancak main HP lai. Eh, main HP ka main HP? Ancaklah wak olahraga, sehat wak. Iyo, awak baraja ko, bia nak kuruih saketek ah. Iko pertumbuhan awak ka sampiang ah. Baa kok galak Uda ko? Ndak ngarati doh. Indak. Mangkonyo jan main HP-HP jo lai. Bilo ka baraja salto? Mamacahan batu ko, eh, pernapasan ka pernapasan seh. Batu tu sakik tangan wak. Sabalah, tantu jaleh bilo wak ka diajannyo. Kok layang macam-macam ka awak, wak mainkan kaki wak. Suai wak tu, Bang. Eh, iko ko untuak fisik, ndak untuak urang mandungkak urang doh. Ya, Ati. Yo. Baa kok ndak tibo latihan patang? Patang awak sakik lo. Berarti saketek awak latihan kini tu yo. Ndak baa doh, yang penting awak latihan. Nah. Baa kok parnapasan ka parnapasan se baraja awak ko, bilo awak bisa tabang? Tabang baa? Iyo, saroman bantuak di film-film tu ah, bisa tabang dari atok rumah ka batang kayu gai. Ma ado itu film, pakai green screen tu teknik kamera. Apo green screen tu tu? Ha, iko cek lai, samo seko, datanglah ka pondok agiah tahu. Ikuik lo lah awak ka pondok. Eh, ka mana? Ka pai ka rumah si Nisa yang baru tu, Kak. Di ma rumahnyo tu, Kak? Eh, ndak tahu ana doh. Situ rumah Nisa, ha. Bialah Kak tunjuakan. Di ma lah rumah si Ana ko, ha? Ah, tu lah rumahnyo. Nisa. Ih, susah kali. Eh, ancak apo kawan yo? Abak wak sia bali HP baru, tu turun ka awak. Samo wak nyo, amak wak sia bali iPhone baru lo. Deh, ndak gaul lah. Yang ciek abak, yang ciek amak. Alo masalah dek lu. Gua panggia abak ka ayah gua. Lu tu sok modern. Kalian lah suah yo, HP kalian gagah-gagah. Kami HP jadul, lah samo lo samo si Naila tu. Naila tu bukannyo, eh, ndak jadi doh. Aneh lo si Ana ko, eh. Ndak bisa dibiakan ko. Bali HP baru lah awak ndak? sia tu, Yah? Oto sia tu, Yah? Oto kantua. Bos ayah sadang ka lua nagari, jadi samantaro ayah yang mamakai oto tu. Baitu. Bisuak ka sakolah, Aira diantaan jo oto, Ayah. Ayah ka kantua jam 9, kamu sakolah jam 7, emang ayah pagi-pagi bana ka sakolah tu? Ndak a doh, Yah. Baranti di muko sakolah, bia dipandang Aira ciek. Awak dipandang tu ndak dek urang doh, dek Allah. Sumbayang ge alah. Iyo, iyo, Yah. Yang penting bisuak Aira diantaan jo oto yo, Yah. Banyak nah gaya. Pai sumbayanglah dulu. Ciek lai, Yah. Kawan-kawan Aira punyo HP ancak-ancak, Yah. Balianlah Aira HP ciek, Yah. Kan masih bisa HP tu dipakai. Biasalah kawan-kawan tu. Sumbayanglah tu dek lu. Banyak nah gaya tu lai. Sudah lamaknyo ndak di rumah. Antah sia nan maajanyo sombong. Heran lah. Kama, Dek? Pai sakolah? Iyo. Naiak se lah jo oto ayah, ayah antaan. Tarimo kasih, Ayah Aira. Bialah kami jalan kaki sajo. Iyo, Ayah Aira. Kami sakalian olahraga lo. Oh, gitu. Ayah dulu yo. Yo, Yah. Muan yang sedih dihina dek si Aira jo si Nisa tu yo. Lawan se lah sakali-sakali. Untuak apo dilawan? Lagian wak ndak maraso tagaduah lo doh. Awak kalau digituan, wak kisakan yang tu mah. Kisa tu apo artinyo, Kak? Kisa tu artinyo, ayo, pokoknyo gitulah. Eh, lalah yo, makonyo kalau ndak tahu tu ndak usah ngecek. Bangih maksudnyo, Kak? Kiro-kiro gitulah. Itu si Naila, Ana jo adiaknyo ndak? Si Ana ko, amuah se nyo bakawan jo si Naila. Kan dakek rumahnyo tu. Iyo, wak pecat se nyo dari geng wak nah. Eh, manga lo adiak Uni kini bakawan bageng-geng kini ko? Ndak, Ni. Si Ana lo nan mambayian si Naila jo adiaknyo tu. Ana ko pandai lo nyo yo. Rancak bakawan jo awak li. Eh, baa kok jak itu adiak Uni bakawan kini ko? Ndak buliah awak sombong-sombong tu doh, emang awak urang kayo, indak kan? Ndak buliah awak piliah-piliah kawan tu doh. Tamui kawan kalian tu ndak? Ndak usah lah, ndak. Baa kok ndak usah, itu kan kawan kalian. Eh, itu Aira jo Nisa. Ka sikolah kalian mah, baa ndak ngecek? Rancak samo wak pai lai, yo kan, Naila? Eh, iyo. Bisa basobok siko yo? Nah, basamo-samo wak jalan, bia rami. Eh, anu, kami ka pulang lai tampek Kak Manda. Iyo. Ka rumah akak? Tadi kan awak dari rumah akak. Pui-pui lah kalian main dulu. Bia akak duduak siko. Om, maaf sebelumnyo yo. Nampaknyo si Aira tu berubah gayanyo yo, Om. Semenjak lah membawa oto ko, ha. Itulah, sabananyo Om sandiri kan anak buah urang, oto-oto urang. Antah sia nan maajanyo sombong. Mungkin dek pangaruah kawan-kawan. Tapi, Om, labiah elok kalau kayak gitu kelakuannyo berubah gitu, Om. Tengoknyo sombong jo kawannyo tu, ha. Rancak baliakan ajo lah oto tu, Om. Itulah. Wakatu-wakatu tanah oto tu harus dibaliakan. Awak ndak punyo oto. Agiah kabanaran juo lah adiak tu. Lai nyo, Om. Lah, mudah-mudahan barubah nyo. Yo, Om, soalnyo nyo lah jauah bana kini, Om. Yo, antah sia nan ditirunyo sombong tu. Nah, nah, lah. Si Ana ko, amuah lo nyo bakawan jo si Naila tu. Bia se lah inyo tu, inyo inyo se, awak awak se. Iyo, Kak. Ado apo? Awak nan nagiah info lomba ka si Naila jo adiknyo tu? Iyo, emang ka baa? Emang nyo bisa? Bisa nyo tu, caliak se lah dek kalian. Awak ka sinan dulu yo. Lurus, bergerak ke kanan. Kaki kanan, kaki bergerak ke kanan. Ya, siap. Jadi, ya. Nah. Ya. Tinju ya, tinju, tinju. Tinju, tinju. Terus, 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 terus. Ingat, nanti tiganya yang jangan keras-keras ya. Empat nempel, lima dorong. Empat nempel. Nempel, nempel. Empat. Yang menyerang, masuk kakinya dulu. Kita menghindar sedikit ke belakang. Semua siap, siap. Lima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa bantuak ndak samangaik se guru tu yo. Iyo, ndak saroman biasonyo doh. Iyo tu, bantuak ado yang dipikiannyo. Ka batanyo awak sagan lo. Tapi ndak baa juo awak batanyo. Iyo sih, tapi ancaknyo baiyo awak jo anak laki-laki dulu. Tapi ndak baa juo awak batanyo. Rancak tu. Nah. Ya, payah banyak makan, ya. Iyo ya, ndak raso kayak ayah ya. Itulah di kalian, jadi pelajaran juo di kalian. Anak ayah si Aira ko bantuak tinggi sangkoanyo kini. Antah sia lah dia. Ya, agak tinggi sangkoanyo kini nampak di kami. Itulah pelajaran juo di kalian. Bakawan ko cari nan elok, cari nan mambaok ka sarugo. Mambaok ka sarugo nan didapekkan, ya? Iyo, batua. Iyo, ndak samangaik kami baraja dek ayah. Nan mambaok ka sarugo nan didapekkan, ya? Wah, itu kawan. Wah, gitu, biasanya awak kan ada. Oke lah. Boleh lah, pulang. Ana. Apo tu? Lai tau Ana, kalau ayahnyo Aira tu masuak rumah sakik dek jatuah dari janjang? Dari ma Ila tau? Adolah. Padahal paja tu jahek, Ma. Ndak buliah mode tu doh, nyo kan kawan wak lo. Eh, heran wak eh, padahal si Aira tu kayak gitu ka Naila, Naila elok juo ka inyo. Ndak mode tu doh, nan kini kawananlah kami lah, maantaan makanan ko ka rumahnyo ibo wak. Amaknyo ndak di rumah, ayahnyo masuak rumah sakik lo. Capeklah. Paruik litak ah. A ka dimakan ko? Awak ndak bisa masak nasi. Bisanyo masak aia untuak mandinyo. Masaklah, kok mi bagai. Kami ndak bisa masak mi doh. Aira. Kayaknyo ndak ado nyo di rumah doh. Aira. Eh, itu si Ana ndak? Baa nyo ka kamari samo si Naila jo? Ma ko? Eh, iyo mah. Deh, gengsi wak kalau diambiak. Mari lo awak. Jan dibawo gengsi, Aira. Beko naiak lo asam lambuang tu. Ambiak se lah. Deh. Latakan se lah di lua tu. Kami ndak kalua doh. Beko pindah lo damam kami ka kalian. Kami latak siko se, Di. Ayah nio ka ma, Yah? Ka pai ka rumah atasan Ayah. Pai Aira ciek yo, Yah. Nah, pailah. Assalamualaikum. Masuk, Pak. Assalamualaikum. Eh, alah lupo se malatakan aia minum. Dek, ndak baa doh, Bu. Eh, ado Ananda. Di ma Ananda sekolah? Di SD Cahaya Kalbu, Bu. Oh, anak ibu ado lo sekolah di sinan. Oh iyo, Bu. Kelas bara, Bu? Oh iyo, sabanta. Kak, siko, Kak. Ado tamu Bunda, Kak.